Tempête et calme. L'ombre suit, sombre, nuit, une, lune, brune, lui. Tranquille, l'air pur, distille, l'azur, les sages engagent, voyagent, bien sûr. L'atmosphère de la fleur régénère la senteur, s'incorpore, évapore pour l'aurore son odeur. Parfois la brise des vents ormeaux passe et se brise aux doux rameaux, au fond de l'âme qui le réclame, c'est un dictame pour tous les mots. Un point se déclare, loin de la maison, devient une barre, c'est une cloison. Longue noire prompte, plus rien ne la dompte, elle grandit, monte, couvre l'horizon. L'obscurité s'avance et double sa noirceur, sa funeste apparence prend et saisit le cœur, et tremblant il présage que ce sombre nuage renferme un gros orage dans son énorme horreur. Ô ciel, il n'est plus d'étoiles, le nuage couvre tout de ses glaciales voiles. Il est là, seul et debout, le vent le pousse, l'excite, son immensité s'irrite. À voir son flanc qui s'agite, on comprend qu'il est à bout. Il se replie et s'amoncelle, resserre ses vastes haillons, contient à peine l'étincelle, qui l'ouvre de ses aquillons. Le nuage enfin se dilate, s'entrouve, se déchire, éclate, comme d'une teinte écarlate, les flots de ses noirs tourbillons. L'éclair jaillit, lumière éblouissante, qui vous aveugle et vous brûle les yeux. Ne s'éteint pas, la sifflante tourmente, le fait briller, étinceler bien mieux. Il vole en sa course muette et vive, l'horrible vent le conduit à la vive, l'éclair prompt dans sa marche fugitive, par ses zigzags unit la terre aux cieux. La foudre part soudain, elle tempête, tonne, et l'air est tout rempli de ces longs roulements. Dans le fond des échos l'immense bruit bourdonne, entoure presque tous ces cassants craquements. Elle triple d'effort l'éclair comme la bombe, se jette et rebondit sur le toit qui succombe, et les tonnerres éclatent et se répètent et tombent, prolongent jusqu'aux cieux ces épouvantements. Un peu plus loin, mais frémissant encore, dans le ciel noir l'orage se poursuit, et de ces feux assombris et colores l'obscurité de la sifflante nuit, puis, par instinct, des aquillons la houle, s'apaise un peu, le tonnerre s'écoule, et puis se tait, et dans le lointain roule, comme un écho, son roulement qui fuit. L'éclair aussi devient plus rare, de loin en loin montent ces feux, ce n'est plus l'affreuse bagarre où les vents combattaient entre eux. Portant ailleurs sa sombre tête, l'horreur, l'éclat de la tempête, de plus en plus tarde, s'arrête, fuit enfin ses bruyants jeux. Au ciel le dernier nuage est balayé par le vent, d'horizon ce grand orage a changé bien promptement. On ne voit au loin dans l'ombre qu'une épaisseur large sombre qui s'enfuit et noircit ombre, tout dans son déplacement. La nature est tranquille, a perdu sa frayeur, elle est douce et docile et se refait le cœur. Si le tonnerre gronde et de sa voix profonde là-bas trouble le monde, ici il en a plus peur. Dans le ciel l'étoile, d'un éclat plus pur, brille et se dévoile au sein de l'azur. La nuit dans la trêve, qui reprend et rêve, et qui se relève, n'a plus rien d'obscur. La fraîche haleine du doux zéphyr qui se promène comme un soupir. À la sourdine, la feuille incline, la pateline est faite plaisir. La nature est encore bien plus pure et s'endort. Dans l'ivresse, la maîtresse ainsi presse un lit d'or.
Tout aise, la fleur s'apaise, son cœur tranquille distille l'utile odeur. Elle fuit, belle nuit, une lune brune, lui.